Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Коньдонэн герӟаськем шугъяськонъёс лэсьтӥськон удыс вылын ӧз шӧдӥське. Миым элькунамы 650 сюрс квадрат метрлэсь ятыр улонниос пуктэмын. Валлярын сярысь со кӧнялы ке тросгес. Журналистъёсын пумиськылыкуз лэсьтӥськон удыслэн кылем арын ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтӥз но туэлы быдэстыны чаклам ужпумъёсты шараяз элькунысь лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон инты политикая министр Иван Новиков. Лэсьтӥськон удыс улонниос ӝутон улсын азинске, шуиз Иван Новиков. Угось выль объектъёс пӧлысь бадӟым люкетэз ӵапак улон юртъёс луо. Егитъёслы квартира программа быдэсъяськем улсын гинэ 580-лэсь ятыр семья корка пырон ортчытӥз. Солы элькун бюджетысь 126 миллион манет коньдон уже кутэмын. Туэ та программае ик элькун бюджетысь 150 миллион манет пала уксё висъяны чакламын. Соин валче 590 егит семья выль квартира басьтыны быгатоз. Улонниос жилище но мукет программаос быдэсъяськем улсын но пуктӥсько. Кылем аръёсын ӵошатыса, му сокем зол кынмемын ӧвӧл. Со шунась лымылы пыӵаны уз люкеты. Нош со дыре ик усем мамыклэн мускытэз туж бадӟым. Лымы шуак шунаны кутскиз ке, нош со туэ эсэпезлэсь мултэс усиз, муэ пыӵаса уз вуттэ. Соин матэктӥсь тудву кошконэн югдур сюлмаськытэ. Кыӵе мылкыдын возьмало тулысэз Дэбес ёросын улӥсьёс, тодӥз Анастасия Тутаева. Галина Роготнева 12-тӥ толсурез тодаз вае. Соку вӧзысьтыз корка ӝуаз. Бервылъёсыз тулыс но сюлмаськытозы на, шуэ. Юрт сутскиз татын. Таре солэн вуэз, и отын донгемын, ну, кызьы шуод, чага, мар-а шуод, чтобы медам со ву бия вал. Таре со обязательно прорвать кароз со ву, чё ву бызёз татӥ. Ещё мынам коркам как раз, мынам туж уно лыни местын корке, и отчы вуэз затопит. Сюлмаськытоз туэ тудву но. Лымы шоры учкыса, амалтэк 1979-тӥ ар тодэ лыктэ, вера кышномурт. До 1 мая пыр лымы кылиз. 1, 2 мая как плюсовой вуиз 20 градусов, дак ву нуналскын лымы шунаса быриз нунал кыкскын. Сюрес вамен выжоно вал, мон как раз почтаын улылӥ соку. И со сюресэз чисто прорвать кариз, ну, зол курадӟизы колхоз соку, зол курадӟиз. Соку шуэрес югдур кезьытъёс сэрен кылдӥз. Лымы трос ӧй вал, нош музъем ӟырт кынмемын. Ву музъеме пыӵаны ӧз вормы. Туэ му шорлыдын 18 сантиметр пала кынмемын. Со трос ӧвӧл, но лымы укыр трос, интыен-интыен 70 сантиметрлэсь ӝужыт. Тужгес но трос Эгра палъёсын. Со сяна лымын мускытэз но уно, элькунмыя 146 миллиметр. Шунан резко та кутскиз ке, сюресъёс но непроезжаесь луозы, и нокытчы но ми ум быгатэ пырыны. Со сяна, адями, калыкен вераськиськом липетъёсты сузяно шуыса. Малы ке шуоно, лымы али милям секыт, кот куашкан липетъёс быгато. Дэбес палъёсын тудвулы луыса бадӟым шуэрес учыръёс кемалась ӧй вал ни. Туэ но тулысэз ӟеч ортчытыны кулэ, валэкто ӧнерчиос. Основная река у нас протекает, это Чепца. В деревне Ворни, там у нас попадают два дома. Стараемся минимизировать последствия, чтобы вода не задела дома. Риск ещё есть, конечно, река Дебёска, которая в самих, в селе Дебёсы находится. Проводим распиловку, очищение берега, взрывные работы, чтобы вода не выходила с берегов. Тудвуэз пумитаны али элькунысьтымы вань ёросъёсын пыр-поч дасяськон ужъёс мыно. Со понна оглом 40 миллион манет висъямын. Али водохранилищеосысь вуосты лэзё ни. Нырысетӥ оштолэзёзь Ижкарысь, Воткаысь, Камбаркаысь но Пудэмысь тыметъёсысь вуосты ог метрлы лэзьыны чакламын. Анастасия Тутаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пудо сиёнлэн ӟечлыкез бордын гурт хозяйстволэн азинлыкез. Глазов ёросысь Коротай возёсын туэ фуражен шугъяськонъёс кылдӥзы. Азьвыл аръёсы 8000 тонна ю-тысен сурет дасяны быгато ке вал, туэ кык поллы ичигес люкаськиз. Юмы милям туэ ӧз окмы, январёзь кытын ке сам юмы окмиз, фуражмы вал засуха. И за счёт этого кытын ке 10 центнер укмыс басьтӥм больше урожайность. Ну, сиёнэн животлы, в принципе, потыны должны, но притыкгес луоз. Возёсын сюро-пудозылы трос ватсэтъёс но комбикорм басьто, табере фураж но мукет хозяйствоосысь ворто. Туэ куазь ӧз люкеты ке, югдур капчигес луоз, со понна возёсын бадӟым уж нуиське. Кын улэ бусыоссэс быдэсак гырыны быгатӥзы. Тулыс кизён ужъёслы минерал ватсэтъёс 20 тонналы тросгес басьтыны чаклало. Ӟеч ю-тысь кидыс но тырмыт дасямын. Али возёсын сюро-пудозы 1200 пала, кысконоез 450 йыр. Йӧллэн табышез шӧдскымон, солы луыса возёсын пунэмъёссылэсь но мозмытскыны быгатӥзы. 2016-тӥ арын элькунамы улӥсьёс кудӟытӥсь юонъёс басьтыны 17 миллиард манетлэсь ятыр уксёзэс быдтӥзы. Одӥг адямилы 946 манет усе. Ӵошатоно ке, кылсярысь, сӥль басьтыны 837 манет котькудӥз быдтӥз, нош эмъюмлы 461 манет. 400 манетлэсь ӧжытак тросгес йӧллэсь сиён юон но нянь басьтэмын. Удмуртстатлэн пресс-службаез ивортэмъя, Удмуртия алкоголь продукциез вузанъя Приволжск федерал округын куинетӥ интыын. Асьмелэсь тросгес кудӟытӥсь юонъёс басьто Киров улосын но Татарстанын. Курсантъёс, кадетъёс, колледжъёсысь студентъёс но дышетӥсьёс Кун Кенешысь депутатъёсын, мер огазеяськонъёслэн азьветлӥсьёсынызы но пӧртэм ожъёсысь ветеранъёсын пумиськылӥзы. Кун Кенешын ортчиз «Урок мужества». Вань сыӵе ӧнер — вордскем шаерез утьыны, сыӵе вал пумиськонлэн темаез. Али дышетскись пиналъёслы пӧртэм ожъёсы пыриськыны ветеранъёслэн ӟеч ужъёссы адӟем кармон луыны кулэ. Оло, азьпалан соос ожгар ӧнере сюрес лёгозы. Туала вакытэз ганяк уд шуы, куке отын я татын пумитъяськонъёс кылдо, шуэ Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Таӵе пумиськонъёс егитъёслэсь патриот луон мылкыдзэс ӝутыны юрттозы. Кулэ пиналъёсты валэктыны, вераны, что кызьы со сыӵе туннэ югыт инбам сётӥськиз, кыӵе солы жертваос лэсьтэмын. И азьланяз но, чтобы тазьы ик мед луозы вуоно поколениос умой тупаса, кулэ, наверно, чтобы мед луоз надёжный армия и надёжный тыл. Кызьы аръян шукконо, мар со табапуд, кыӵе нуны коляскаос вылӥллям, ваньзэ тодо Алнаш ёросысь Писэй гуртысь нылпи садэ ветлӥсь покчиос. 90-тӥ аръёсы татын гуртысьтызы вашкала арбериосты пичияк музейлы висъет лэсьтон понна бичаны кутскизы. Со дырысен музейзы визьнодан ужын номырин воштонтэм луиз. Отын табере пӧртэм ужрадъёс ортчытъяло, нылпиосты вашкала улонэн, калыклэн сям-йылолъёсыныз тодмато. Вань-а таӵе арбериды дорады? Мар карод ми та таин? Вуриськом. Та вужкубо бордысен нылпиос тодматскыны кутско вашкала арбериосын. Визьнодасьёслы со дуно 1926-тӥ аръёсы лэсьтэмын шуыса. Покчиослы нош музеязы котьмар тунсыко но паймымон потэ. Толэзяз кык пол ке но пырало татчы, котьку но выль арбериен тодматско. Ми лэзиськом соосыз ваньзэ кырманы но, пыдазы но кутчамзы потэ соослэн кудзэ но, азьло кызьы ветло вылэм таин шуыса паймо соос. Бадӟым группаысь пиналъёс музеязы экскурсия но ортчытыны быгато ни. Бызем апайлэсь дӥсьсэ уз суралэ огшоры гуртын ветлоно дэремлэсь. Таиз тани чалма. Сое дӥсяло вал бызем апай муртлы. Нимысьтыз саклык висъяло визьнодасьёс киужъёслы. Гуртысьтызы пересьёс алигес туж бадӟым кузьым лэсьтӥзы. Музейзы укмыс пужъятэм вашкала дэра ӵушконъёсын узырмиз. Азьло дырозы чик ӧй вал пужъятӥськыны али вакыт сярысь, но соос шедьтӥллям ку меда шуисько, уин дыр со, весь малпаськыса улӥсько. Ведь сомында нылпи пиямын. Али одӥг-кык нылпиен ум ваньмиське, ужзы тросаз ведь, но соос сыӵе сюлэмзэс понса отчы ужамын. Тӥни со сюлэм шунызы лыктӥз нылпи садамы. Пӧртэм калык йылолъёсты ортчытыны но вашкала кылъёслэсь пуштроссэс валэктон ужын музей туж бадӟым юрттэт сётэ. Музейлэн котырез вашкала улонэз валаны, солэсь шӧмзэ шӧдыны дышетэ. Удмурт кылэз нылпиос вунэто. Трос ӵемысь уг ик валало кыллэсь пуштроссэ. И соин йырин ми малпамы таӵе ужрадъёс ӵемгес ужъёс кутыны. Нылпи садысь музей пиналъёс понна вакытъёсты герӟась инты луэ, нош визьнодасьёс понна ас калыкедлэн выжыез бордын юн возиськон. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Глазов ёросын «Песни в ладонях» нимо фестиваль усьтӥськоз. Со сӥземын тодмо удмурт крезьгурчилы Геннадий Матвеевлы. Фестиваль вить нунал ӵоже кыстӥськоз. Со кутскоз Глазкарысь педагогика институтын. Собере пӧртэм интыосын пумиськонъёс, концертъёс луозы. Тани ӵукна понна ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝытазе пумиськытозь. Нуналды чебер мед луоз.